Wasya sinema yaku wona ĩketha ĩ hit. Ĩketha ĩ hit. Ino na Ngai akambĩsya sinema sya andũ ta katano, ndwĩsĩ ava syĩndũ mbingĩ mũno mesĩ. Yeah. Ino syana. Poke ya Vero. Aya, lakini ya Vero ketha kũu mwiso. Oh, aye, nĩ hit. Ya Vero hit. Kwa tivange va kwitũ. Aya. Tukambĩĩa sinema ya katano, nũndũ ĩsu nĩna maũndũ maingĩ. Tũkea Jarvis, ĩsu nĩna maũndũ maingĩ. Ndũkamboetanga mũno. Aya. Twauma ya Jarvis. Tũke, tũkokomina na ya Mjanja. Sinema ile kamina yu ila hit. Nĩ ya Mercy, ya Sano, na Mjanja. Ya Mjanja. Ona nona ya Bonnie. Ona Bonnie yo hit. Nona ithia ina bado yo hit. Mũndũ ta mũndũ nongi wona ata atewe. Nona kila ithe Tito wĩo. Atito aletha na sinema kali sana. Yo hit yo nayo. Lakini ndwĩsĩ wa mũthya nona tata na sinema. Tuketha kũu mũthya, tuketha kũu mwisho, mwisho. Yeah. Sinema ya Itune. We. Lakini sana nĩwĩkĩĩa syĩndũ isu kweli we. Sya maũndũ ma sya sinema. Nyie namba sisa. Okay, Biblia tu ya mũthenya ũmwe kwa Ngai, mĩthenya 1000 kwa Ngai nĩ ũndũ ũmwe na mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe, yes. Yu kwĩtha kau nĩ kamboni changa kiasi, nũndũ nalika nũndũ twingĩvĩte just ano. Na papers ngine kwa yazi ati Itune kũkea nĩ andũ 104,000. No wongo naku. I swear the Biblia. Kuya Itune kwĩna mawĩkalo maingĩ. Aisye ati nye pastor ũsu ketha ninyi na mũyue nai. No avoid. Aisye Itune nĩ kanini. Kwa utu tu 120,000. Kwa kĩla mũndũ mkutano wa ziada. Ati kĩla mũndũ epiganie ethe katĩ wa 120,000. Ala makethĩa vo. Nũndũ nĩ anini. Ai, avango nĩ makethĩa vo. So, no, avango tukavikiwe ndĩzano. Akaziwi ivinda tu wango. Nĩtawa Mercy. Tiakuzi uviko. Tinewa in lot, tinene in lotons. Yeah, but Itune kwĩ mawĩkalo maingĩ. Na sana tuna mwĩkĩo kana tukavika kwĩtu. Obvious, obvious. Kwanza, yu mwĩthukĩĩsye wona ta twĩ masatani, ũkavika Itune wĩthĩe ndũtwona. Ũmanya we in the wrong place, by the way. Yes, you're not in the right place. Anyway. But let me see ati, I have some bad news. Bad news? Yeah. What happened? Where? Na nĩ a bad news ya my friend. Ekai nambokania. Kona kwamie. Ekai nambokania. Andũ maku, sinulana na kwĩthĩa na zima kukwama. Wĩthĩa kwamie. Tinga ya kukwama. Ekai nambokania. Familia. Tafadhali ndũkaese kwĩtha na kimbelembele. Ũjike ki DNA test na syana syaku. Ka etha ati syake kana syake. Jamaa osie DNA nũndũ na suspect ya syana siana? Itatũ. Itatũ. Kaingwa kamwe kake. Kitai, na kũtethea problem. Sauni zaka nĩmeka maũndũ maingĩ maenda tũthese family. Ti ngazi ati, ti ngazi ati. Kũtethea kĩveti kyo nĩ mũndũ ndethaa kũna kethea nũndũ ĩmeku nũkwenda family. Kae kata. Na ti ngazi ati. Owe, eya syana. Ĩkana na kwa DNA. Nono mũsyĩ ũsu nĩwanangĩkie. Tatu. True story. True story. True story. Ĩĩ, atumĩa naĩ mwaĩ syana ite syenyu, ĩ ndũndũ ekana. Tano kwanza no ũkengetela syĩndũ mazoezi syaku no. Nĩndaa kũkima. Nũona kũkengela syĩndũ mazoezi. Ĩĩ, syana matwao nĩmeilie. Ndwĩke ngothi ũkenge DNA. Kũnĩtĩkĩla. Ndwĩkenge, my friend. Nĩtĩkĩla. Ũthiĩ ũkenge DNA wĩkalisye vo. Ũngĩ nĩnasomie kasori. Hiyo sina a true story. Nĩ angaliko ici cia kwitũ. Ũngĩ, ethĩa ati, kana ka mbee kokie na mũka. Kĩveti kĩla ũtwaĩte. Ka katikati, nĩko kake. Ĩĩ. Ke ĩtina ti kake. Surely, ka ka mbee no kaĩ keke. Ka ka mbee nĩ sawa, nĩwĩtĩkĩlile. Lakini kaka, why would you do that? Imagine. Ka katikati nĩko kake. Lakini eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe sana. Kake ĩtina. Eka ngũtavye kĩndũ kĩmwe kĩla kĩtomo tu maka mekau. Sana ũsu ũkosea kĩveti. Na kĩla kumya akilinĩ, mwĩkalaa nyũmba ĩmwe. Yes. Na kĩkaũtavya, lakini kĩmana ndiye naku ngakwete ĩsulĩte yaku va. That's what I know. No ũtavye kĩndũ kĩeni. Na asu naka for you. Ndiye tavye. No yĩthĩa mũndũ ũsu kwĩkalaa nake vu mwĩka, yani, kabisa, lakini wakumisye va? Ndwĩ akilinĩ yake. Ndwapia vandũ ona vamwe. Jamaa ũngĩ nĩnesie kwĩwa nĩ mũkate. Kwanza ndekie makosa mũno kũsyaa naku. Wa, kauti kazi. Aka, wanawake, that is a no. Ndũkaye mũndũ. No ndo maana kwĩa mũndũ neke mistake kũtwa. Ĩningĩ tuka kĩveti kĩu neyie mũũme. Nũndũ maya makosa ala nekie nĩ regret ya. Aisa, nũndũ kwona andũ maisũsya yu. Ĩndĩ kũsya naku. Ũkwona andũ maisũsya nĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ve syĩndũ ĩ. Sana ve kaũndũ ũtonya kwona mũndũ waku nako kakilia. Ve itau imwe itavoa. Iketha twĩ ũtukũ nĩ thana kũtavya kamwe. Yeah. Yaani mũndũ ũtonya kũũtavya ũkaiũthikwa kavulĩnĩ ũlikana. Yes. So yu kĩa mũndũ nona nekie mistake kũtwawa niwe. Yeah. Sikuta kĩndũ serious. Na neka kũtwawa wa kũsyaa. Kana kũsyaa naku na ndũmelye syana. Yu mũndũ ũsu atonya stress kambaka akoa syana isu. Nĩsĩ ve word imwe syĩthaa syĩ so strong. Yeah. Ũkethĩa kĩndũ kyu mũndũ ũsu, yani atonya ũkwatwa pressure ĩkambata omana. Nũndũ wa kĩndũ wataviwe ĩ mũka. Akekala au akesilya akambĩa, "Aya." Ndũkawetele pressure. Ambĩie kesa kanini. Syĩndũ nzũku sana. Kũu no ũseo, kũkũna vyũ. Tũnakwĩa ndikwenda ũweta nũndũ twĩ mũthenya. Nĩ kanini mũno. Na, I mean, nĩ kathũku mũno kau ĩvinda yĩla mũndũ ũkũweta. Na nĩwakethw'a. Na nĩwakethw'a. Ai. Karibu sana mwĩthukĩĩsya nĩ kana tũkwatĩne vamwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Karibu sana vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Of course, nĩ sya kama kũnĩme ũkũmisia. Yeah, I'm here.